Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Slakken. Tomke krijt syn trekker út it hok. It reint net mear. Sille we nei Janna Joe ta, Romke? Ja! Mei ik yn it karke sitte? Oké. Tomke stapt op 'e trekker en Romke springt yn it karke. Ja mar. Jo! En dan ride se fuort. Oer de stoepe nei it Swarte Paadsje. Noch eefkes, dan binne se by Janna Joe. Mar ynienen heart Tomke krak. Hè? Wat wie dat, Tomke? Der knapte wat. Ja, ik hearde it ek. Is myn bân lek, Romke? Romke springt út it karke. Hy sjocht nei de tsjillen. Nee, alles is noch hiel. Dan stapt er om de trekker hinne. Neat te sjen. Ryd mar troch, Tomke, der is neat stikken. Oké. Mar in eintsje fierder is it wer krak. No hear ik it wer. Dan sjocht Tomke wat op it paadsje. Der leit wat glêds en glibberichs achter it tsjil. Oh, Tomke, do bist oer in slak riden. Tomke besjocht it platte prakje. Oh. Oh, it slakhûs is stikken en de slak ek. Oh, jakkes. De slak is dea. Oh, wat sielich. Der krûpe noch folle mear slakken op it wiete paadsje. Slakken mei in húske op 'e rêch en slakken sûnder. Pas op, Tomke, der komt de fyts oan. Tomke skrikt. De fyts moat net oer de slakken ride. En hy ropt lûd. Pas op, hjir binne allegear slakken. De man op 'e fyts heart net nei Tomke. Hy sjocht lilk. Oan de kant, bern. Jim stean midden op it paad. Krak, hearre se. Oh! En letter nochris. Krak. Wat in domme man! Hy sjocht net iens nei de slakken. Romke, we moatte de slakken rêde, oars gean se allegear dea. Kom, we gean gau nei Janna Joe. Dy wennet hjir tichtby, se moat ús helpe. Oké! Se fertelle Janna Joe fan de bisten op it paadsje. Janna Joe wol graach helpe. Ik ha wol in ammeke. Dêr kin se moai yn. Oh ja, ja, en dan bringe we se nei in feilich plakje. Sa fluch as se kinne, gean se werom nei it Swarte Paadsje. Jeu, wat krûpe hjir in protte slakken. Doch se yn it ammeke, Janna Joe. Janna Joe begjint daalk. Hup, dêr leit der al ien yn it ammeke. Tomke stiet der nei te sjen. Eins fynt hy slakken hielendal net fan dy leave bisten. Do moatst ek helpe, Tomke. Eh, ja, ja. Tomke docht de hân nei in slak, oh. mar stadich lûkt er de hân werom. Wat sjocht sa'n bist der eins grizelich út. Sa weak en plakkerich en fan, fan dy gekke stokjes op 'e kop. Janna Joe sjocht it. Se laket. Oh, doarsto in slak net beet te krijen, Tomke? Tomke tinkt, wat Janna Joe kin, kin ik ek. En hy seit stoer. Oh, jawol. Hear. Mar hy doart it eins net. Dan krijt er in idee. Dy húskes, dy lykje net sa glibberich. Eh, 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 Janna Joe, eh, ik doch de slakken mei de húskes en do dy oaren, oké? Oké. Romke stiet by it ammeke. Oh, se krûpe der wer út, Janna Joe. Hé, domme slakken, net út de amer krûpe. Do moatst se der wer yntriuwe, Romke. Oars bliuwe we oan 'e gong. Waf, dat doch ik. Hé, ophoepelje, slakken. Waf, waf, waf. Mei de poat triuwt Romke de slakken werom. No bliuwe se wol yn it ammeke. Hm, de amer is al hast fol. Sille we him leegje, Janna Joe? Oké. In eintsje fierder leegje se it ammerke yn it gers. Mar wat dogge dy gekke slakken? Se krûpe allegear wer de kant fan it paadsje op. Hé, je moatte de oare kant út. Se hearre net nei dy, Janna-Joe. Hm, ha slakken eins wol earen? Nee, wit ik net. Tomke wit it net. Ik ek net. En Romke ek net. O jee, nee! O, der komme wer fytsen oan! Help! O, de slakken! Alle trije drave se nei it paadsje. Stop! Stop! Tink om de slakken! De fytsers laitsje en meitsje gekke kronkels om de slakken hinne. Net oer de slakken ride! Do likest wol in plysje, Tomke. Ja, no, dat bin ik ek. In slakkeplysje. Ja. Sa stean se dêr in skoftke op it paadsje. Oh, pas op! Alle kearen roppe se nei de fytsers en de kuierders. Tink om 'e slakken! En dan gean de minsken der netsjes omhinne. Mar, hé, hoe moat it no aanst? We kinne hjir net de hiele dei stean bliuwe. Nee, en fannacht ek net. Oh, dy earme slakken. Eh, je moatte in boerd meitsje. In ferkearsboerd mei Ja, in slakker. ja, dat is in goed idee. Eefkes letter stean de buorden by it paad. Sa, en no kinne alle minsken sjen dat hjir slakken binne. Ja, en de slakken, dy kinne no feilich de dyk oerstekke. Ja. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.